or bad. Masa swk bai number sanjaknai ang bujikha. Kanya kwtal tamo kwrwi wak bahan direct. Good morning, jotono phung kaham, hwnkhe jotono lamchuk kaham hai nokno tini kwtal sal bai tei kwtal video bai. Hwnkhe norok nukha na miyani video. Tini chwng thangnai Darchoi o Kailai Panda, hwnkhe thangphuru rok aswk vlog khlai manglak, gari rok chalok thana nango, hwnkhe tei aro sogwi khlai ani kisa misa. Hwnkhe aboni bagwino hwnkhe norok puila ni simi paithak jora video no chayawi nai tongdi, hwnkhe jotono no hambai phung kaham. Miya khosa rainai, khosa rainai iko. Waisa smart khe phaijak bo tini masa swk bai number sanjaknai ang bujikha. Yago gift rok twijak iko. Awan bo twijak. Awan bo twijak, gari bo chalaina bagwi mayo khuikhe. Halai tongo chwng, tongo sobanai. Iko omo chini gari, chwng tak thanglai sinai. Hinsi kare. Kisu nai tongnai norok builen chwng paithak jora, chwng thanglai sinai tabuk. Manwi rok kwlai nai gede. Masa kisa bwthang laimani, TV nong ma khalai lai sinai, response chai phai laimani ko jaga. Aswk kotor khe sai tongo si yong mani. Tut. Tei khoroksa driver bo chalok sinai tabuk khe, kisa ang rest mankha tabuk khe. Tabuk khe bo thang phano chalok sinai, hwnkhe ang khe aram khe thang sinai. Kormoti nwng le naithok, naithok. Nono nugwi ang le thwitok, thwitok. Asa naithok tusmai phuli hui toni nai. Nangya makeup nini mwkhang nai tong nai. Sampli o bo nono nugo, ang nugo, ang nugo. Yeah, yeah. Somoi o bo khnao, ang khnao. Bokha press beke. Char somo kwtal se, chwng age or tong phuru kwswk kwrwi. Or football rok thung. Oro thentori buphang tongmani tor khai kaisa. Oro. Phai sok paikha omo Darchoi kami o, chwng tabuk sok pai drop hwnkhe gari rok parking khlai rikha, hwnkhe oro Kailai Panda paikha hwnkhe church samung pore bung nogo thangnai. Bung church bwskango. Versus. Borok bujaklai tongo. Kanya kwtal tabukno church o kaibai khana. Kaiya kwnwi photoshoot. Borok ni church bisingo borok kwbangma. Church ni simi bongno thanglai tongo ha. Kailai Panda paikha. Kailai Panda paikha tabuk. Mo Darchoi kami ha. Mo Darchoi kami. Glass ma sosinai hadalai. Parking khai rikha. Tabuk thangnai Kailai Panda jaga o. Oro charwk rwna khe nang mantha na. O tebo yang thang khaina ba. Mwsa bukur. Mwsa chikonjat. Mwsa bukur he. O maisa moholo bisingo habwi mai chai mano. Hingke chwng chanai tabuk. Mokho waiting hall. Ero. Hindi. Hare. Tam tam tong nai. Ang khulumwi tabuk. Misti. Ho. Rasgulla. Diya do. Wak bahan. Misti rasgulla. Phantok baja. Hingke chutney. Papor rok, hingke yang wak chakhwi. Iko wak chakhwi tongo. Omo khe wahan chakhwi. Laiphang rijak no. Misti sok paikha. Yango tang tongo. Yango ani bondo, yang hari bondo. Yang khe swprak tongo bo. Ang tang tongo. Ma chakhwi thok le. Kothok. Ha se le, sanya je. Hakang khani riphai nai bole. Ha. Borok uro eng naro bo hol tongo. Kun mui kiri bung naro gorok sodor kwrwi. Wak bahan direct. Hingke khaising ang nono phunukha. Wansa rok bo kunu kwrwi sadi, ekdom direct. Wahan bai, niko, mane wak bubuk rok riwi, laiphang riwi. Amo chakhwi bo hinjak ya haino rukjak. Tei phantok. Phantok baja hwnkhe slice, jami, misti tongo. Chutney kisa tei misti tongo aswkno. Omo haino chao na? Omo haino chao. Direct tangdi. Chabaikha yak sulaima jaga. Ei kailai panda khoro. Kotor kailai panda khe o jaga o. Hwnkhe jotono no hambai norok no khwna tini ni puila simi paithak jora tini ni video no norok nai tongmani bagwi lengkha belai kheno 5-6 ghonta ni lama. Darchoi o thanglaimani kailai panda o, hwnkhe kiphilwi phailaikha. Chawya khwnwi nwngya khwnwi kiphil phailaikha, belai kheno lengkha lama hachal journey, lama rogo vlog khlai manliya, hwnkhe norok nugwi tongkha na. Hwnkhe khabani mari tei kisa channel no belai belai kheno hambai, puila simi paithak jora ni video chayawi nai tongmani bagwi. Norok tak bani channel kwtal wngwi tongkha khe subscribe khlai ridi tei like, share, comment, hwnkhe norokni takhuk norokni hamjakmung tei norokni support nango. Hwnkhe haini hai teisa kwtal video bai tei kwtal sal bai malai phinai, jotono no hor kaham, tata, bye bye.